Millet telekanalında Gollivud yıldızlarını qırımtatar tilinde kim seslendire? Bu sesler nasıl deñişe bile? Bugün biz dublâj aktörlarnen sizlerni yaqınca tanış etecekmiz. Bu insanlarnı kimse bilmey, lâkin olarnıñ seslerini er bir seyirci yahşı tanıy. Sen onı sevesiñmi? Onıñ yanında olmağa isteysiñmi? Onıñ közlerine baqıp, Sen yanımdasıñ, közlerimde sevgimiz, bunı oña aytacasıñ. Seyirciler tarafından sevimli olğan Şrekni Edip Emirov seslendirdi. Tamam bu aktörğa meraqlı, ayrette qaldırğan roller tüşe. Yani tılsımcı, aydut, robotlarnıñ rollerini büyük ustalıqnen seslendirgen edi. Edipniñ aytqanına köre, sevimli rol onda yoq. O, er daim qaramannıñ obrazını yahşı añlap, kerekli ses ve telâffuzınen onıñ tabiatını ifade etmege tırışa. Aktör, nasıl filmlerni seslendirmege istegeni aqqında biz ile paylaştı. Fikrim bar. İlk evelâ men qırımtatar tiline Yüzükler efendisi, yani The Lord of the Rings filmler cedvelini tercime eter edim. Ondan soñ Tahtlar oyunı, yani Game of Thrones serialını ve niayet 1968 senesi amerikalı amerikalılar tarafından Libiya devletinde bizim Peyğamberimizniñ ayatına bağışlanğan The Messenger, yani Çağrı degen bir film çıqarılğan edi. Aman şu film türk tiline tercime etilgen soñ, yani dublâj etilgen soñ, o alâ daa endi 50 yıldan berli kösterile. Men şu filmge, filmni pek begenem ve qısmet olsa arzu etem onı qırımtatar tiline etmege. Millet telekanalımızda qırımtatar tilinde seslendirilgen Mizdol Fayfer adlı filmni baqqan olsañız, Amet Settarovnıñ sesi er kesni meftün etkendir. Mında o baş aqay ve qadınlarnı da seslendirdi. Ametniñ aytqanına köre, mezkür komediyadaki qaramanlarnıñ sözlerinen laqırdı etmege pek oşlu edi. O, Alisa v strane çudes, Odin doma, Çip i Deyl adlı filmlerniñ üstünden çalıştı. Elbette ki, Şrek multfilmi da onı pervasız qaldırmadı. Это был мультфильм Шрек, образ короля Фархуада, я его Фархат называл еще по-татарски. А в Чип и Дейле это два моих любимых образа, это Дейл и Рокки. Фильм, о котором мы уже сказали, это «Мисс Добфайр». «Один дома» – это образ одного из бандитов, кудрявого, очень веселый образ. И множество еще смежных ролей. Bu yıl devamında bu studiyada çoq işler becerildi. Buña seslendirüv sheması yardım etmekte. Misal olaraq, başqa tilde seslendirüv yahşı olması içün lipsing tehnologiyası işletile. Bu tehnologiyada qaramannıñ ağızdan çıqqan sözleri ve dudaqlarına köre sözler qoyula. Perevodçik starается perevesti tak, çtoby çut li ne posçitat sloga v slove, kotoroe bylo proizneseno v originalnom video, na to, çto mı menâem. To est, no pri etom mı ne terâem pravilnogo proiznoşeniya na krımskotarskom yazıke, pravilnogo postroyeniya sostava predloženiya na krımskotarskom yazıke. Şimdi Astroboy adlı film üzerinde iş qaynay. Bu film yaqınlarda bizim telekanalımızda ana tilimizde çıqacaq. Amet Settarov bu filmde Elefant professor, Stoun prezidenti ve Orin robotnı seslendirecek. Bu seniñ qabaatıñ degil, sen acayipsiñ, yüksek derecelisiñ, pek yahşısıñ. Bu insanlar siz içün er künü çalışmaqta. Olarnıñ yardımınen bizim yaş nesilimiz ana tilimizni ögrene bile.